Yan, 8-12 muwi. Si Yuta. Ayan na, yung Yuta natin. Nauna yung Yuta natin. Yan. Nailang pa si Yuta. Ayan, ito yung golden. Dumating na din yung golden. Pangatlo yung golden. Yan. Yan, si Yuta. Ayan, subihan na. Sino yung isa? Una si Yuta, pangalawa yung anak ni Tama. Sunod si Golden. Yan, tatlo na. Anak pa ni Tama yun. Meron na tayong tatlo. Kibay yata yun. Yan. Kibay. Yan, si Yuta. Yan na. Yan, si Golden ang sumunod. Pangatlo. Kibay Meron na yata. tayong tatlo. Kibay yata yun. Kibay. Kibay yata eh. Meron pa tayong naantay na